En un mundo lleno de secretos y amores imposibles, y pocos fueron tan comentados como el de Flor Silvestre y Javier Solís. Han pasado ya 5 años desde que la legendaria intérprete mexicana partió de este mundo. Pero antes de cerrar los ojos para siempre, dejó una confesión que estremeció a todos los que conocieron su historia. Detrás de su sonrisa dulce y su voz inolvidable, se escondía una verdad que durante décadas fue silenciada. Una conexión profunda, intensa y prohibida con el rey del bolero ranchero. Lo que muchos sospechaban, Flor finalmente lo confirmó en sus últimos días, revelando detalles que cambiarían por completo la forma en que recordamos a Javier Solís. ¿Fue solo amistad lo que los unía, o existió un amor imposible que el tiempo y la fama obligaron a ocultar? ¿Qué papel jugaron los celos, las traiciones y las presiones del medio artístico en esta historia que parece sacada de una película? En este video descubrirás la verdad detrás de los rumores, las cartas secretas y las confesiones que Flor nunca se atrevió a decir en público. Hasta el final. Te advierto, lo que reveló antes de morir no solo rompió el silencio, sino que también dividió a sus fans y a toda una generación de amantes de la música mexicana. Antes de continuar, te invito a suscribirte al canal y activar la campanita, porque tu suscripción es la forma más importante de apoyar este tipo de contenidos. YouTube solo recomienda los videos de los canales que tienen actividad y participación constante, y tu like o comentario ayuda a que más personas descubran estas historias ocultas. Si quieres apoyar aún más este proyecto, puedes hacerlo con un super thanks, y si no puedes, basta con dejar un comentario contándome qué parte de esta historia te impactó más. Quédate hasta el final, porque la última revelación de Flor Silvestre te dejará sin palabras y cambiará para siempre lo que creías saber sobre Javier Solís. Flor Silvestre, cuyo nombre real era Guillermina Jiménez Chaboya, nació un 16 de agosto de 1930 en Salamanca, Guanajuato, en el corazón del México rural. Su infancia fue un canto entre el polvo de los caminos, el aroma de la tierra mojada y el eco de las canciones rancheras que su madre entonaba mientras realizaba las labores del hogar. Desde pequeña, la música fue su refugio y su lenguaje más natural. Mientras otras niñas soñaban con muñecas o vestidos coloridos, Flor soñaba con escenarios y micrófonos, con esas luces que en su imaginación la hacían brillar ante un público que la aplaudía con el alma. Su familia, humilde pero llena de amor, fue el primer público que escuchó aquella voz cristalina que con el paso de los años se convertiría en una de las más queridas de la música mexicana. En las calles de su pueblo, todos sabían que esa niña tenía algo especial, una fuerza que no se veía, pero se sentía en cada nota que salía de su garganta. La pequeña Guillermina creció en una época donde los sueños de las mujeres parecían tener límites, donde la fama y la independencia eran privilegios reservados a los hombres. Pero ella no conocía la palabra rendirse. Desde los primeros años mostraba una personalidad fuerte, decidida y sensible al mismo tiempo. Solía acompañar a su padre a las ferias, donde quedaba fascinada con los músicos itinerantes, los mariachis y los cantantes de voz profunda que contaban historias de amor y desventura. Fue ahí donde descubrió su destino. No quería solo escuchar la música, quería vivirla, sentirla y entregarla al mundo. A los 13 años, su familia se mudó a la Ciudad de México, buscando mejores oportunidades. La capital era un torbellino de sonidos, luces y promesas, pero también de desafíos para una joven provinciana. Sin embargo, Flor no tardó en destacar. Participó en concursos de canto, en carpas populares, donde se enfrentaba a públicos difíciles, exigentes, que no perdonaban errores. Pero cada vez que subía al escenario, el murmullo se convertía en silencio y los ojos se centraban en ella. Tenía algo que no se aprendía en ninguna escuela: autenticidad. Su voz,
poderosa y dulce, lograba lo que pocos artistas alcanzaban, hacer que la gente sintiera. Esa mezcla de inocencia y temple la llevó a ser reconocida por empresarios y músicos de la época que veían en ella una joya por pulir. Fue durante esos años que adoptó el nombre artístico de Flor Silvestre, un nombre que reflejaba a la perfección su esencia, bella, libre y nacida en medio de la naturaleza. No necesitaba adornos ni artificios. Como una flor del campo, su belleza y talento surgían naturalmente, sin esfuerzo, sin pretensión. Cada presentación era una batalla y un aprendizaje. La joven Flor aprendió pronto que el mundo del espectáculo podía ser cruel, que los aplausos muchas veces escondían envidia o deseo, pero también entendió que el arte era su camino y su salvación. Con apenas unos años de carrera, su voz comenzó a escucharse en programas de radio y poco después en los primeros escenarios importantes. En ese entonces, México vivía su época de oro del cine y la música, y Flor soñaba con pertenecer a ese universo mágico. No lo hacía por fama o dinero, sino por el deseo profundo de trascender, de dejar una huella. En casa, sus padres miraban con orgullo y preocupación el ascenso de su hija, sabiendo que su camino no sería fácil. Pero Flor siempre mantuvo una conexión profunda con sus raíces. Nunca olvidó el campo, ni la tierra que la vio nacer. Decía que en cada canción que interpretaba, llevaba consigo el aroma del maíz y el sonido del viento entre los árboles de su infancia. Durante años, Flor Silvestre guardó en silencio un secreto que la acompañó hasta sus últimos días. A pesar de su sonrisa serena y de la imagen de mujer fuerte que proyectaba ante el público, en su interior cargaba con una historia que nunca se atrevió a contar del todo. Aquellos que la conocieron de cerca decían que en su mirada había una mezcla de nostalgia y melancolía cada vez que alguien mencionaba el nombre de Javier Solís. No era solo admiración, ni una simple amistad artística, era algo más profundo, más intenso, una conexión que había marcado su vida de una forma que pocos podrían imaginar. La confesión llegó cuando la enfermedad y el paso del tiempo ya habían debilitado su cuerpo, pero no su memoria ni sus sentimientos. En una entrevista íntima, casi susurrando, Flor reveló lo que muchos sospechaban, pero nadie se atrevía a confirmar. Su amor por Javier Solís había sido real. No fue un amor platónico ni un simple rumor alimentado por la prensa, sino una historia verdadera que nació en medio de la fama, los escenarios y las prohibiciones de una época conservadora. Contó que su relación con el rey del bolero ranchero fue tan intensa como fugaz, una llama que ambos decidieron ocultar para proteger sus carreras y evitar escándalos que podrían haberlos destruido públicamente. Flor habló de las largas noches de conversaciones secretas, de las cartas que nunca llegaron a enviarse y de aquella última despedida que, según ella, dolió más que la muerte. En su confesión, también mencionó cómo las presiones del medio artístico y las diferencias personales los obligaron a seguir caminos separados. Sin embargo, nunca pudo olvidarlo. Cada canción romántica que interpretaba llevaba un pedazo de aquel amor imposible, una historia que se escondía detrás de cada nota y cada mirada al escenario. Flor aseguró que, aunque Javier Solís fue un hombre rodeado de rumores, con ella fue distinto. Fue sincero, tierno y profundamente humano. En sus palabras se notaba que no hablaba de un ídolo, sino de un amor perdido que marcó su vida entera. Lo más impactante de su confesión fue cuando reconoció que, incluso casada con Antonio Aguilar y con una familia consolidada, una parte de su corazón siempre le perteneció a Javier. El amor verdadero no se olvida, dijo, solo se guarda en silencio. Con esa frase, Flor Silvestre dejó una huella imborrable en la memoria de quienes escucharon su testimonio. No lo dijo buscando escándalo ni fama, sino como una manera de liberar su alma antes de partir.
En los años dorados del cine y la música mexicana, cuando el bolero ranchero reinaba en cada rincón del país, surgió una historia que por décadas se susurró en voz baja entre los pasillos de los foros y los camerinos. El romance prohibido entre Flor Silvestre y Javier Solís. Ambos eran íconos admirados por su talento, pero también por la intensidad que emanaban en cada mirada, en cada canción compartida, en cada encuentro que parecía esconder algo más que amistad. Flor, con su elegancia natural y su voz dulce que parecía brotar del alma, y Javier, con su porte galante y esa voz que podía derretir hasta el corazón más frío, formaban una combinación que resultaba casi inevitable. Dicen que se conocieron durante una presentación en la XEW, la emisora más importante de México en la época, y que desde ese primer encuentro nació una conexión inmediata, tan profunda como peligrosa. En aquel entonces, ambos tenían compromisos sentimentales, lo que convertía cualquier sentimiento en un riesgo. Sin embargo, la pasión no entiende de normas ni de apariencias. Comenzaron a coincidir cada vez más, compartiendo escenarios, estudios de grabación y confidencias. Los amigos cercanos notaban una tensión innegable entre ellos, las miradas prolongadas, las sonrisas cómplices, los silencios que decían más que 1000 palabras. A pesar de que nunca lo admitieron públicamente, las canciones parecían hablar por ellos. Cuando Flor interpretaba temas de amor imposible, muchos aseguraban que lo hacía pensando en Javier. Y cuando él cantaba con ese tono melancólico que lo caracterizaba, parecía que su voz llevaba el nombre de ella escondido entre las notas. Pero el amor entre ambos estaba condenado desde el principio. La fama, los compromisos, los prejuicios de una sociedad conservadora y los contratos artísticos que controlaban sus vidas eran barreras insalvables. Dicen que Javier, atormentado por la culpa y el deseo, se refugió en la música, mientras Flor aprendió a callar y a vivir con el peso de un amor que no podía florecer a la luz del día. Lo que pocos saben es que, según allegados, en los últimos años de su vida, Flor confesó haber mantenido correspondencia secreta con él, cartas llenas de afecto y nostalgia que desaparecieron misteriosamente tras la muerte de Solís en 1966. En una de sus declaraciones más íntimas, reveló que el destino fue cruel con nosotros, porque nos dio amor, pero no tiempo. Esas palabras, aunque breves, fueron interpretadas por muchos como la confirmación de lo que por décadas fue solo un rumor. La muerte de Javier dejó un vacío enorme en la vida de Flor. Nunca volvió a hablar abiertamente de él, pero en cada entrevista, su mirada se nublaba al mencionar su nombre, como si una parte de su corazón aún permaneciera atrapada en aquel amor imposible. Años después, ya en su vejez, Flor admitió que nunca volvió a sentir una conexión igual con nadie. Algunas personas llegan una sola vez en la vida, y aunque el mundo no lo entienda, uno las ama en silencio para siempre, dijo con una serenidad que conmovió a todos. Los rumores sobre los celos, los escándalos y el supuesto triángulo amoroso entre Flor Silvestre, Javier Solís y Antonio Aguilar se convirtieron en uno de los capítulos más comentados y enigmáticos del espectáculo mexicano. Flor, con su incomparable belleza y una voz que derretía corazones, estaba en el centro de una historia que mezclaba pasión, admiración y rivalidad. En aquellos años dorados del cine de oro y la música ranchera, los artistas compartían escenarios, películas y giras, y era inevitable que las emociones se entrelazaran con los aplausos. Javier Solís, conocido por su intensidad y su temperamento, sentía una profunda conexión con Flor. Entre ellos había algo más que amistad, una chispa innegable que todos los que los rodeaban notaban. Pero esa cercanía despertó celos y habladurías, especialmente cuando Flor consolidó su relación con Antonio Aguilar, el hombre con quien formaría una de las parejas más icónicas del espectáculo mexicano.
Se decía que Javier, atormentado por sus sentimientos, evitaba compartir eventos donde estuviera la pareja, mientras Flor trataba de mantener la paz entre dos hombres que admiraba y respetaba profundamente. Los medios de la época hablaban de miradas cruzadas, tensiones en los ensayos y silencios incómodos tras bambalinas. Aunque nunca se confirmó una relación amorosa entre Flor y Javier, los gestos, las canciones y los rumores construyeron una leyenda que ni el tiempo ha podido borrar. Algunos afirmaban que las letras melancólicas de Solís escondían mensajes dirigidos a ella, y que más de una vez Flor rompió en llanto al escucharlo cantar. Por su parte, Antonio, consciente de ese pasado, habría sentido en carne propia la sombra de un amor que no fue, pero que marcó a su esposa para siempre. En el fondo, ese triángulo amoroso, real o imaginario, fue una mezcla de admiración artística y emociones humanas desbordadas, donde los celos no nacían solo del amor, sino también de la grandeza compartida. Javier Solís, el inolvidable rey del bolero ranchero, fue mucho más que una voz poderosa y un rostro encantador. Detrás del ídolo que enamoraba multitudes, existía un hombre rodeado de secretos, contradicciones y silencios que hasta hoy siguen generando polémica. Su vida, aunque llena de éxitos, estuvo marcada por un aura de misterio que pocos lograron descifrar. Uno de sus mayores secretos fue su verdadera identidad y su origen humilde, algo que él mismo intentó mantener en discreción, por miedo a que el brillo de su carrera se viera opacado por los prejuicios sociales de la época. Desde joven, Javier conoció el sacrificio y la lucha. Trabajó como lavador de autos y boxeador antes de alcanzar la fama, pero incluso cuando la gloria lo abrazó, nunca logró escapar de las sombras que lo perseguían. Su carácter reservado y melancólico escondía dolores personales profundos, especialmente los relacionados con sus amores imposibles. Se decía que vivió romances prohibidos, relaciones que debieron mantenerse en secreto por temor a los escándalos mediáticos y a los contratos que exigían mantener una imagen perfecta ante el público. Además, existían rumores sobre tensiones con poderosos empresarios del espectáculo, quienes habrían intentado controlar no solo su carrera, sino también su vida privada. Algunos aseguran que Solís sabía demasiado sobre ciertos manejos turbios de la industria musical de los años 50 y 60, y que eso lo llevó a enfrentamientos que marcaron su destino. También se ha hablado de su repentina muerte a los 34 años. Envuelta en versiones contradictorias. Mientras unos dicen que fue una operación médica mal realizada, otros creen que detrás hubo algo más oscuro, un castigo o una venganza encubierta. Flor Silvestre, quien lo conoció como pocos, insinuó antes de morir que Javier vivió con un peso que lo atormentaba, un amor que no pudo ser y secretos que nunca pudo confesar. Su historia, entre la gloria y el silencio, demuestra que incluso las estrellas más brillantes esconden sombras que ni el tiempo puede borrar. La muerte de Javier Solís, ocurrida el 19 de abril de 1966, sigue siendo uno de los mayores misterios del mundo del espectáculo mexicano. A simple vista, parecía una tragedia médica, una operación de vesícula que se complicó y terminó con la vida de un hombre joven, talentoso y en la cúspide de su carrera. Tenía solo 34 años y el país entero se paralizó al escuchar la noticia. Pero con el paso del tiempo, comenzaron a surgir dudas, rumores y versiones que transformaron su fallecimiento en una historia rodeada de sombras y silencios. Muchos aseguraban que no fue una simple negligencia médica, sino algo mucho más oscuro. Se decía que Javier había recibido amenazas, que estaba cansado de los abusos de la industria y que deseaba alejarse de los escenarios. Algunos de sus amigos más cercanos contaron que en los últimos meses se le veía triste, preocupado, como si cargara un peso invisible. Y justo antes de morir, habría dejado frases que hoy se interpretan como
premonitorias, como si presintiera que su final estaba cerca. Otros, sin embargo, sostienen que su muerte estuvo marcada por el amor y la traición. Se habla de una relación complicada con una mujer que lo habría atormentado emocionalmente, de celos y de disputas que habrían afectado su salud física y mental. Flor Silvestre, quien compartió momentos muy cercanos con él, fue una de las pocas que se atrevió a mencionar años después que Javier no murió solo por causas médicas, sino también por un corazón roto. Lo más inquietante es que varios detalles de su expediente clínico desaparecieron misteriosamente, y los médicos que lo atendieron nunca ofrecieron una versión clara ni coincidieron en los hechos. El silencio de su entorno alimentó la idea de que su muerte fue cubierta por intereses mayores, quizá para proteger su imagen o para evitar un escándalo. Durante los últimos años de su vida, Flor Silvestre eligió el silencio como su refugio más íntimo, lejos del bullicio de los escenarios y de los reflectores que durante décadas iluminaron su rostro. La flor más bella del rancho se retiró al calor de su familia, en su rancho El Soyate, un lugar que ella misma describía como su paraíso terrenal. Allí, entre recuerdos, fotografías y canciones que alguna vez estremecieron al público, Flor encontró la paz que tanto buscó después de una vida marcada por el amor, el arte y los rumores. Dicen que pasaba horas escuchando los discos de Javier Solís y que a veces, al oír su voz, cerraba los ojos y murmuraba palabras que nadie alcanzaba a entender. Su mirada se perdía entre los árboles, como si en ese silencio hablara con un fantasma del pasado, con aquel amor que nunca pudo florecer públicamente. Aunque fue amada por Antonio Aguilar, su compañero inseparable, había en su corazón una esquina reservada para un sentimiento que el tiempo no borró. Flor fue una mujer de emociones profundas, y su silencio no fue cobardía, sino una forma de proteger aquello que consideraba sagrado. En sus últimos días, antes de partir en 2020, confesó a sus seres más cercanos que había amado 2 veces en la vida, una con el alma y otra con el destino. Esa frase, tan sencilla como devastadora, fue interpretada por muchos como su manera de admitir lo que siempre se sospechó, que Javier Solís había sido más que un amigo, más que un colega. Cuando llegó su despedida, el mundo de la música mexicana se vistió de luto, pero también de admiración. Su partida no solo marcó el fin de una era, sino el inicio de un mito. Sus hijos la despidieron con la misma elegancia y humildad con la que ella vivió, mientras su voz, inmortalizada en canciones, seguía llenando los hogares de quienes la amaron. Flor Silvestre se fue en silencio, como quien no quiere interrumpir el susurro del viento, pero dejó tras de sí un eco eterno, el de una mujer que amó con fuerza, cantó con el alma y guardó un secreto que solo el tiempo se atrevió a revelar. El legado de Flor Silvestre es mucho más que una colección de canciones inolvidables o películas que marcaron una época dorada del cine mexicano. Es la huella viva de una mujer que, con su voz dulce y su carácter firme, logró trascender las barreras del tiempo, del género y del olvido. Flor no solo fue la musa de un país, fue también el reflejo de una generación que aprendió a amar la música ranchera a través de su interpretación llena de sentimiento. Su forma de cantar no era una actuación, era una confesión del alma. Cada nota que salía de su voz llevaba la fuerza de una mujer que conoció el amor, la pérdida, la gloria y el dolor. Su pasión por la vida era tan intensa como su pasión por el arte. En los escenarios, Flor brillaba como un cometa. En casa era madre, esposa, confidente y guía. Su relación con Antonio Aguilar fue un símbolo de unión artística y personal, una de esas alianzas que solo se dan una vez en la vida. Juntos construyeron una dinastía que continúa vigente a través de sus hijos, Beppe Aguilar y Antonio Aguilar Jr., quienes heredaron no solo su talento, sino también su respeto por las raíces y la tradición mexicana.
Pero más allá de los aplausos, Flor Silvestre dejó un legado espiritual, la idea de que el verdadero éxito no se mide por la fama, sino por la autenticidad con la que se vive. Ella nunca buscó la polémica, aunque la acompañó siempre. Nunca persiguió la eternidad, aunque la alcanzó sin proponérselo. Y así, llegamos al final de esta historia llena de amor, misterio y verdades ocultas. Flor Silvestre no solo fue una de las voces más queridas de México, sino también una mujer que llevó en silencio una pasión que el tiempo no pudo borrar. Su confesión final sobre Javier Solís nos deja claro que, a veces, los amores prohibidos son los que más perduran en la memoria. Si te conmovió esta historia tanto como a nosotros, no olvides dejar tu me gusta y suscribirte al canal. Tu apoyo es fundamental para que YouTube siga recomendando nuestros videos y podamos seguir trayendo más relatos fascinantes como este. Además, me encantaría leer tu opinión en los comentarios. ¿Crees que Flor Silvestre y Javier Solís realmente vivieron un amor oculto o fue solo una amistad marcada por el destino? Cuéntame qué parte de esta historia te impactó más. Y si quieres apoyar este canal de una forma especial, puedes hacerlo con un Super Thanks. Cada aporte, por pequeño que sea, nos ayuda a seguir creciendo. Pero si no puedes, con tu comentario y tu like, ya estás haciendo una gran diferencia. No te vayas todavía, porque el video que está apareciendo ahora en tu pantalla es aún más interesante y apasionante que este. Haz clic y descubre otra historia que te dejará sin aliento. ¡Nos vemos allí!